Ah, ça fait trop mal. Mais oui, c'est très mou. La vache. Même pas la peine. On fait ça comme des débiles là. Mais ils sont bêtes de faire ça comme ça. Oh la vache. On a reçu. Il est là. Bien sûr, c'est dangereux. T'es sur la politique, on peut y aller. Vous avez vu? C'est dangereux. Là, vachement. Ça tombe sur tout le monde. Mais oui. N'importe quoi, avec le vent, ça tombe. Bah oui. Avec le vent, ça tombe sur Ah, nous. mais c'est plein sur le bras, sur le ventre, ça fait trop mal. Débile. Il y a des projectiles qui tombent sur les gens. Donc les gens, il fallait faire un truc pour dire de. Ah ouais, quoi. Ça vient jusqu'ici. Là, les fins sont beaucoup. Ça va Plus esquisser. on s'éloigne, plus on en a. Ouais. Oh la vache, regarde comment ça tombe sur les gens. Ouais, Oui. ça tombe. Trop presque. Non, mais ça, c'est compliqué.
Bordel.